Los na, coj mus saib ua cov khaub xyub no na. Choj li no nkaus ntag. Cov tus no tseem ciaj ciaj mas choj no nkaus na. Chob kiag no tso ntawm no, cov no cov tus chob, tus tsis tau paub chob los chob rau no, tus chob ciaj chob no. Chob li no tus tsis cas muab chob kiag no, chob no ntag hos. Chob li no mas chob tau li no mas cov ci na. Chob no nkaus ntag na, muab cov qhuav kiag, chob kiag no ntag os. Chob li no muab cov tso no chob cov nti. Saib, tus tim nti no, tus tim nti, nti no pom dab tsi nti, nti qha qhawv ua cov qhau no qha tag nrho na. Saib, qha tiag tiag, qha no, chob mus li no na yom. Chob kiag no ntag. Nti nti no na, saib nti kawg thiab os, cov tseem ciaj ciaj na, hov na, nti nti no na, hov saib nti kawg os, cov no noj qab kawg, luj kawg no, luj tiag tiag li qab xyub na, luj tiag tiag, luj kawg na no. Tsis no mas, tsis no ua tag na, nej saib na, cov no ua zoo kawg tag nrho no, tim twg tseem nti nti thiab. Ua tag no, ua tag ntawm no mas nres me ntsis no. Cov ntawm no na, cov kab xyuab no na, cov no muab cov kws tas, xub ub thij nws, cov no muab cov tso no na, tag los muab cov kws ntawm no hab, xa tev tuaj kai no hab, ob cov no na, es puav lawm yom, saib no na, tag nrho li laub ntsis ntau zog no rau cov kab xyuab no, kaw kiag rau, muab cov ntawm no na, muab cov ntsis kawg thiab os, laub kiag, muaj ib ob peb nco, tsawg tsawg xwb cov mas ntsis kawg lawm. Muab tes, xav muab tes muab tsis muab tes tso ntov ntsis ntsis thiab, tab kuv mas poob kev tias kuv muab tes ua xwb na. Ua no, ua no cov no ti ti no ua mas tso ci noj qeeb kawg na yom. Ua li no na, ua no mas, yog Suav num xwb khaws kiag tso no. Cov Suav tias ua gia vị no na. Yog nej pom kuv tab tom ua no yom. No nqos, ua no tag no mas coj mus ci na yom. No na, txhua li no nkaus ntag. Ub, ntxim tes kawg hab ntxuav tes dua. Cov no ua xwb os, cov no na, tus no ua kiag xwb, hlu xwb. Ntxim kawg thiab. No kuv tab tom muag toob xub nto kiag no qua txob txwv lwm, txhua yam tej qhov chaw, muab coj ci pem los kaub pawg lug tej no na. Cov mas rau qhov cub mas muab ci na. Cov no yog ua gia vị no na, pom lawm yom. Pom lawm pob. Saib tsis pes tsawg teeb lawm, yog muaj peb teeb tuaj tiag lawm. Ua num qhov no na. Pom yom, cov tus no ntau ho muaj txhua yam ntau tshaj plaws na. Ib tug kab xyuab mas luj tiag tiag no. Luj tsis luj lawm, luj kawg li os. Cov tus hu mas plas nqa tau ci lawm lub no na. Cov qhov cub mas ci lub no na, muab cov ncais mas ci lub no ntag na. Ci muab cov qhov ncais mas ci no nkaus na os. Nws cov tauj tau ua mov noj no, cov zoo zoo no, muaj npias muaj txhua yam, txhua yam tshuaj yig twb muaj na. Noj ntau yam li na, nej saib no na, qaib tim lub tus twb muaj na, cov nrov tshaj plaws na. Ib tug tsheej tsheej ko taw no na, nej puas raug saib na, saib ntshis tshee no na, yog tsheej tsheej na.